rakamnya. Hello guys, halo semuanya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi ya, ketemu lagi masih bersama dua-dua yang comel nih, Happy Bear dan Pak Atan di YouTube channel Dia Bosku. Oke, apa kabar? Kabarnya semoga kabar semua baik-baik dan sehat-sehat selalu. Bapak cakap apa deh? Iya, Amar pandai bahasa Jawa tak? Hah? Pandai bahasa Jawa? Iya ke? Hmm. Amar jenenge sapa? Amar umure piro? Iya, Amar. Jangan pandai bahasa Jawa lagi. Siji, loro, telu. Oke, nanti papa ajar bahasa Jawa sikit-sikit biar Amar pandai. Mangan, madang, ngombe, oke ya. Melayu-melayu, melaku-melaku ya. Ben pinter. Oke guys, seperti biasa lah ya. Kita dua orang ini ya mau belanja honte lolet ya. Kali ini bersama abang-abang yang suka memang karunya honte lolet itu berjoget ya. Iki. Apa Food Panda? Serana saya ada kan. Oke, naik nih. Oi, oka, payah kelade. Wah. Mantap. Dia main si barang tadi. Baby Shark tengok abang ni joget Baby Shark. Wah, ini apa dia joget baby? Kami joget. Kami bagi kerja. Ada orang suka buat kerja tu. Ini joget jaring goyang. Roda. Amboi. Jangan gitu nanti Cak. Oke, terima kasih. Oke ini ya, ini ada party gitu apa ya? Mau potong cake, hah? Betul bosku. Mantap. Oke nih, mau recording ya. Hatiku sepi. Wah, kenapa bang? Hatiku sepi tanpamu. Wah, wah mantap. Sepi. Ya, Papa adikku sepi. kenapa? Tuh, Amar telepon. Dia. Apa dia cadar Papa? Dia cadar. Dia tengah packing belanja hon. Ya, Oh, apa dia nak cadar? ya, rehat. Alah. Santam pun. Oke guys, sampai di sini dulu ya. Bosku belanja honte lolet ya, lama-lama nanti bosan juga ya dengan honte lolet yang sama. Oke guys. Amar. Jadi Arab sinau bahasa Jawa. Coba. Jadi bahasa Jawa nih. Ben pinter ya. Coba Amar. Coba Amar kira 1 2 3 sampai 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Wah, mantap. 13, 14, 15, 16. Oke. Nih papa ajar bahasa Jawa. Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeay. Cik, lu. Oke guys, bye-bye semuanya. Cik Dodo.
Oke, bye semuanya. Jumpa lagi ya di next video ya. Ini Amar berhibur dulu, dia pun ajak main Beyblade hari-hari dari pagi sampai malam. Oke guys, apabila ada perkataan atau ya ucapan yang tak sesuai, mohon maaf ya. Halo, bye semuanya. Assalamualaikum, bye.